Bakit naning? Alis na kami, ha? Sige na, kisa si Uncle. Love you. Love you, naning. Love you, naning. Kunin mo na, Dani. Sa parking na tayo, anak. Tayo lang tayo. Bye, naning. Love you. Sige na, naning. Alis na si kuya, ang ate. Patay na. Punta na tayo kay Mami. Punta na kay Lola. Sige na. Babalik sila si ano. Sige na. Ate! Kunin mo. Bye-bye. Love you. Sige na. Balik kami, ano? Mas mag-shooting ka ulit. Love you.